Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Camus. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan cara untuk mengatasi keluhan batuk, flu, pilek, dan sejenisnya. Entah itu batuk karena debu ataupun virus dan lain sebagainya. Tetapi di sini batuk ringan ya. Jadi untuk pertolongan pertama bisa pijat di titik-titik refleksi. Langsung saja. Yang pertama lihat titik di sini, tenggorokan ya, di sini ya, pas antara jari telunjuk sama jari tengah di sini. Ditekan 3 sampai 10 menit. Ya, yang berikut sebelah sini ya. Dari garis ini sampai ke atas titik paru-paru. Ditekan 3 sampai 10 menit. Yang berikut ini titik paru-paru juga. Bisa tarik ke bawah, ke atas juga bisa, terserah, atau titik juga bisa. Ditekan 3 sampai 10 menit. Terus juga ini dan juga ini. Ya pokoknya ini semua. Ini semuanya. Setelah itu tangan kanannya juga di sini ya. 3 sampai 10 menit. Lalu sini 3 sampai 10 menit. Setelah itu sini 3 sampai 10 menit. Ini juga semuanya harus dipijat ya. Ini titik refleksi di daerah tangan untuk keluhan batuk dan juga flu. Yang berikut, karena biasanya batuk flu kita mengalami masuk angin, bisa juga dipijat di sebelah sini ya. Sini ini ya, ini titik ini kesana ya, gimana ini gini. Nah ini sama sini, yang ini ke atas, pijat sama sini biasanya juga di bawah paru-paru. Kalau orang yang mengalami pegel-pegel kecapean, di sini juga pasti terasa sakit. Nah, yang kanan juga sama ya. Ini, terus ini sama ini. Dipijat sekitar 3 sampai 10 menit. Kemudian agak turun sedikit bagian dadanya. Nah, nih dipijat sampai ya terasa lebih ringan, lebih enak. Kalau pertama rasa sakit, terasa sampai enggak sakit lagi ya. Ini tengahnya juga, bawahnya kalau yang agak sesak bisa ditekan-tekan. Ya, merapat ke bawah dikit. Sini ya. Nah biasanya kecapean, jadi di sekitar sini, di betis ini dipijat-pijat agar langsung enteng. Karena di betis ini ada titik paru-paru juga untuk pernapasan. Sebelah kanannya juga sama.
biasanya kalau lagi batuk pilek di sini terasa sakit. Ditekan 3 sampai 10 menit ya. Ini daerah trakea, pokoknya daerah tenggorokan dan juga kelenjar getah bening. Nah, kemudian ini lurus sama kuku. Siap. Ini ya, ini kuku di sampingnya, samping kiri kanan. Bisa habisnya gini. Ini hidung. Lalu kemudian titik bagian leher. Ini sih kaki saya agak kotor jadi nggak apa-apa. Bagian leher ini kesini ya. Tekan 3 sampai 10 menit. 1. Sini kan jendol nih, ini ditekan, ini tenggorokannya dari sini bisa nitik ini atau ditarik ini. Kalau saya lebih suka tarik. Lalu bagian sini, bagian paru-paru, ini ditarik juga bisa. Sampai 10 menit. Kemudian sama ya, untuk kaki kirinya sama, minta maaf saya nggak bisa ngasih contoh soalnya agak ribet ya. Untuk kaki kirinya sama, kaki kanannya juga sama, tangan kiri tangan kanan sama. Dan satu titik yang tak nggak kalah pentingnya, yaitu di bagian pelipis ini. Biasanya orang yang batuk flu bisa sampai sakit kepala, pusing-pusing ya, tekan di sini ya, di wil-wil aja. Kalau mampet ditambah di sini, di hidung bagian sini ya, supaya gak mampet. Ya setelah itu, kalau setelah dipijat agak enteng, bisa diminumin air hangat. Agar apa? Agar paru-parunya tuh terasa hangat, badan tuh terasa hangat. Terkadang kan orang batuk pilek karena masuk angin bisa jadi, atau juga karena emang paru-parunya dingin jadi gampang terkena flu ataupun pilek. Jadi untuk video kali ini sekian dulu video saya. Semoga video ini bermanfaat, dan apabila dirasa bermanfaat, tolong sebarkan di keluarga atau kenalan saudara-saudara semua. Semoga kita diberi kesembuhan oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.